Arta kejum hek pen mobile ke-en kachere thekthe lapen kali kalang keheno kamatha ajakong kejum ahut komane arta kejum hek animsopi atum aning chedokdun kesung chetong nangkok titi pu alam kike penang an dolo. Lasonsi Chokihola Police Station kaparlo angkang pen ingdeng pho kacharlibom asopi inut Arvinson Kathar pen ning chehangsi mobile pen chingki chethanlo. Labangso asopi ke asarbura ta avelo. Asarpi lapen abong pinso oso inutvet. Bonta non aphi Arvinson Kathar abang laso asopi aphan kether kehap mate Facebook pen chenglok social media along mohor kachethang ithipji pusi kether kehap ajok laso asopi kaphere pen poison chodet anat apran che-endet pusi lam keklanglo. Asarpi pen kepachinipon ateng ke asopi abang a-ok rengno hoisi pini ke school dundelo pusi asarpi aphan chethanlo. Asarpi abang ta sangjoi noi pu amat kachongdat damjuilo. Bonta hem kachevang ahut laso asopi abang poison dovai ke abong adungsi dokoklo. Tongsekot pen Diphu Medical College along se kelangji aphan vanlo. Bonta kopai kelangno ajok asopi abang achethe avedetlo. Lasi Arvinson Kathar kechokche ajoinesi asopi abang apran dam nangjuilo. Lasi Arvinson Kathar aphan sodak pen ingsai vek nangji pusi asopi asarpi pen kehang padopon. Pilo mane? Kalang lo sir. Acha, de laso aputhak nangli ko-an ahok chinidun latest nangli? Neli ke thangta chinidundedetlo. Neli mek janglotlo. Kai son thangthe bon pu ma chinidundedetlo. Anke adap tholo he. Lang nangjunlo. Ne phuso ong pa, bini ne class two nan-e pu. Ante nang phuso re dam thap re chonghoi ma pu. Ama nang phuso re pute ne dawai nangnam pi-am pu chuk lo, dawai chenam pi-am le. Ke dawai namlo, dawai chutha den te pu. Chuche pu, hala. Nangsopi ghotona detlo non abang ke alangli apran avedet, apran damjui le. Laso aputhak nangli jitu hu laso pinso ajoinesi alang nangli sopi apran dam nangjuilo mati. Alanglo. Lasi dabi abang nangli ahin pen pilo? Neli ke nanglitum jongsi nang la dabi pi thek pute nang dabi pi noi pa ja len ta. Nangli ahin pen kopilo kepu kangtung halaso pinso aphan? Neli ta neli ning jangji ateng le laso ateng ra. Ne so kebir asonthot pu ajatlo, neli ning keduk asonthot. Bang la lasonthot te pu ajatlo neli ta. Lasi la police aphan anta neli Diphu si chelang anta chethan kanglap lo he. Lasi non vanglo. Aphone ta pon-ikdetlo. Ke neli ke aphone kechingki ta thek ante thangta chechinidundedetlo te. Border chelo. Karbi Anglong Women Justice abang ke odundelo labang ke. Kaike ta nelitum ta longvek nangpo laso justice abang ke. La alanglitum apran kedam nangjui apot abang ke alangliphan sitame oklar abang ke long nangpo. Pini penang angbong jongsi labangso kangsai ave pute nangtum ako kachesong ponji lapuson step pen ne dothulang? Lake doveklo. Mathaveklo lake. Athe apinso kachinine kali, wrong number pu ta kali. Alanglitum phone record pen sitame kithivek, apran kedamvek aningve pen asarpi pen sitame ningjelo, lapen nangpaklanglo, kithivekji aningve, dawai kechovek aningve sitame laso pinso pen phone chingki chethan lang. Chohaihe ma, chohai ma, lahai alam athe aphuthak an sitame alangli ahin pen paklang. Lasi alangtum aphan ke nelitum ke ningthelo, Karbi Anglong Women Justice atum abang ke ningthelo, law and order atum ta lapu-an akarsikji kali, athe phone number ta do, ahem arit, poriyar atum number anta do pusi nelitum aphan nangthandun. Lasi prapjin pen pini penap angbong jongsi la kesung kepaphovek apinso aphan nepne ingnangne pute nelitum abang ke lake erset prungset si nelitum chesongji, athe pi apot ma pute muso arta avepin lang kecharli anta throk angdeng anvet la. Apotsi alang ke aphrang akeng kam kedam longji aphan ke chesik longlepin la. La-an pen ta alangphan kanglokdun abang ke lake nelitum ke ningduk parpiklo.